بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله، وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربه وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. إذن ass-agi ay aytma, ad nkemmel وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم. Fa neẓra lewṣiya tamezwarut deg dders iɛeddan, anda i d-yenna ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as: واتق المحارم تكن أعبد الناس. Fa ass-agi, بحول الله تبارك وتعالى, ad nkemmel lewṣiya wis snat, anda i d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Lewṣaya n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ay aytma, لأمته, yellan iḥerres f lumma-ines أشد الحرص. Akteṛ, ay aytma, i teḥres tayemmat f dderya-s. Asmi ara tili tayemmat, ay aytma, teḥres f dderya-s, i wakken ur yettawaṭ ara lada, i wakken ad ddun deg lebɣi Ṛebbi. Ad tafeḍ, ay aytma, tayemmat dima tettweṣṣi dderya-s. Balak a mmi akka, ili-k a mmi akka, ḥader-ik a mmi akka, xdem a mmi akka. فالنبي صلى الله عليه وسلم أشد حرصا من هذه الأم من ولدها. Akken i d-yenna Ṛebbi سبحانه وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فالنبي عليه الصلاة والسلام أشد حرصا من الوالدين لأمته. Fa ad tafeḍ Nnbi عليه الصلاة والسلام ikeffer deg lewṣaya yettweṣṣi zzi-s lumma-ines. Lewṣiya i d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. من أعظم أسباب انشراح الصدر وطمأنينته وراحته أن يرضى العبد بما قسمه الله وما قدره، وأن يرضى بذلك فيرتاح قلبه ويطمئن. ومن أعظم أسباب الهموم والغموم أنه العبد ad t-id-tafeḍ ɣlint fell-as lmaṣayib, من مصائب الدنيا, ad t-id-tafeḍ i wacu ur irḍa ara s wayen i s-d-ibṭa Ṛebbi, s wayen i s-d-ifka Ṛebbi. La cekk annu, ay aytma, deg ddunit, kul yiwen zi-neɣ ifka-yas-d Ṛebbi amur-is. Wayi أعلم علم اليقين. Kul yiwen deg ddunit, ay aytma, uqbel ad d-iffeɣ ɣer ddunit, balk taɛebbuḍt n yemma-s, illa ikteb-as Ṛebbi lajal-ines, ikteb-as Ṛebbi rrizq-ines. Ifka-yak-d amur-ik deg ddunit. Ifka-yak-d amur-ik sawa deg lɣina neɣ deg lfeqr. Ifka-yak-d amur-ik sawa deg ṣṣeḥḥa neɣ deg lehlak. Ifka-yak-d amur-ik sawa deg lferḥ neɣ deg lqerḥ. Ifka-yak-d amur-ik deg uxxam, deg dderya, deg twacult, deg lehna, deg lmawhiba. Ifka-yak-d amur-ik. Illa annu, ay aytma, imuren-agi mxalafen. الناس متفاوتون في الأرزاق. Lɛibad ur msawan ara. Lɛibad mxalafen. Kul yiwen d acu i s-d-ifka Ṛebbi. Kul yiwen d acu i s-d-ifka Ṛebbi. U d Ṛebbi i d-yennan deg awal-is: وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم لحكمة أرادها الله علمها من علمها وجهلها من جهلها. ولو بسط الله الرزق في الأرض، ولو بسط الله الرزق للناس لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. Fa lɛibad, ay aytma, mxalafen deg rrizq-nsen. Walakin Nnbi صلى الله عليه وسلم ibɣa ad ɣ-isḥfed yiwet lḥaǧa. واعلم, akken i s-yenna Ibn Ɛebbas رضي الله عنه: واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. Ayen i k-d-ifka Ṛebbi deg ddunit-agi, ɛlem annu ikteb-ak-t Ṛebbi. Mačči s leḥruciya-inek, mačči s leqfaza-inek i tewwteḍ, ma yella ifka-yak-d Ṛebbi cci, abadan. U ma yella ur k-d-ifka ara Ṛebbi, كذلك نفس الشيء. Akken tebɣuḍ txedmeḍ, akken tebɣuḍ tesɛeddaḍ, ad tessawḍeḍ i wakken anda ara tleḥqeḍ, Ṛebbi ur k-t-iktib ara, ur k-t-tesselḥaqeḍ ara. وما أخطأك لم يكن ليصيبك. Asmi ara nwali ayetma idan akka lɛibad mxalafen, متفاوتون في الأرزاق, inna-yaɣ-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, ifka-yaɣ-d yiwet n lwasiya i wakken ad nɛic di lehna, i wakken ad nɛic deg sser, deg sser, gar-ak d Ṛebbi, gar-ak d lɛibad. Gar-ak d Ṛebbi, gar-ak d lɛibad. D acu ara txedmeḍ? وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Larzaq ayetma, ibṭa-tent Ṛebbi akken i d-ifka lajal. ولو فر الإنسان أو العبد من رزقه كما يفر من أجله لأدركه. ولن تموت نفس, akken i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: والذي نفس محمد بيده لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب. Ur tettmat ara tnefsit, ḥaca ma d ayen ilḥeq-as-d rrizq-nni i s-ikteb Ṛebbi lɛalamin, ɣas lukan teqqim-as-d taluqqimt-nni akka, ad s-ikemmel, ikteb-as-tt Ṛebbi, ad s-ikemmel, ad s-ikemmel. Ur tettmettateḍ ara ḥaca ma tewwiḍ rrizq-inek akken ikemmel dak ddunit. F wacu ara nqelleq ay aytma? D acu ara nagel? F rrizq yellan ikteb-aɣ-t Ṛebbi, yiwen ur izmir, d lmuḥal izmer ad t-ikkes. كما قال أحد السلف: إن الله عز وجل ضمن لك الرزق فلا تقلق. Ṛebbi iḍmen-ak rrezq-ik. Ur tesɛiḍ d acu ara tagdeḍ. Ur tesɛiḍ d acu ara tesɛuḍ anezgum deg ddunit. Ur ilḥeq yefka-k-d Ṛebbi rrezq-inek. Walakin d acu ur k-iḍmin ara Ṛebbi? Ur k-iḍmin ara Ṛebbi lǧennet. F wayen ur yettwaḍmen ara, am akken nesɛu laman, ur nettagad ara. Walakin ayen i nettwaḍmen, ifka-yaɣ-d Ṛebbi laman, winna nettagad fell-as. وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: ليس الغنى كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. Neqqar-d القناعة كنز لا يفنى. Ṣaḥ. Win i s-ifkan Ṛebbi lqanaɛa, isseqneɛ s wacu i s-d-ifka Ṛebbi deg ddunit. Mi ara d-nini isseqneɛ s wacu i s-ifka Ṛebbi deg ddunit, ur d-nhedder ara ɣef cci idrimen kan. Cci d idrimen kan. Kullec, kullec ayen i k-d-ifka Ṛebbi deg ddunit merra. D idrimen, d lfeqr, d ṣṣeḥḥa, d lehlak, d lferḥ, d lqerḥ. Akka yettɛic lɛebd deg ddunit. Akka yettɛic lɛebd deg ddunit. D zzwaǧ, d dderya, d axxam, neɣ ayen i k-d-ifka Ṛebbi deg ddunit-agi, ikteb-ak Ṛebbi. فما عليك إلا أن ترضى. ثم aytma, ليس المقصود بالرضا هو الاستسلام أو الانهزام للواقع. لأنه kra n lɛibad ur fhimen ara d acu lmeɛna n lmektub. ويحتجون بالقدر في غير محله. Ma ara s-tiniḍ ayen akka ara txedmeḍ, ad k-yini leɛrur ur yektib ara Ṛebbi. La ɣaleb, d ayen i yekteb Ṛebbi. لا، أبدا. Wa yeqqaren-as الاستسلام والانهزام للواقع. وإنما lɛebd ilaq يتخذ الأسباب. الرضا هو أن تبذل المجهود وتتخذ الأسباب. Ad tbedleḍ lǧuhd-inek. وتتخذ الأسباب، ثم لم يوفقك الله لذلك فترضى بما كتب الله لك. D lɛebd i yellan yettsebbib, ibdel lǧuhd, ibɣa ad yaweḍ ɣer lmerɣub-ines, Yesɛa lhadaf, yesɛa lɣaya, d akumirsu aw ɣayri dalik. Yebɣa ad yerbeḥ deg ttiǧara-ines, yettsebbib, ilaq ad yexdem. Ilaq ad yexdem i wakken ad yenǧeḥ deg ttiǧara-ines. Ixdem, ixdem, isebbeb, ilɛetteb, ilḥeq dayen swaswa kan ayen i s-yekteb Ṛebbi. Ad yerḍu ayen i s-d-ifka Ṛebbi. والرضا حتى عن الغني. D lɛebd yellan d amerkanti, ifka-yas-d Ṛebbi, iṣawet-it Ṛebbi ɣer lmerɣub-ines. يرضى بما قسم الله له، li'annu d Ṛebbi i s-d-ifkan cci-nni. ولا يكون كقارون. Ur d-iwi ara ad yili am Qarun. S-iqqar ara annu akka annect-agi uṭas, leḥṛec-inu. Uṭas, leqfaz, qefzeɣ, ḥerceɣ, cemreɣ f iɣalli-w. Ttekkareɣ, nekk i ttbekkireɣ, nekk i ttneɛtabeɣ. Ṣaḥ, wa ittixad lasbab. Wa min bayn ittixad lasbab. Fa yenna-yak Ṛebbi ur yettili ara am Qarun. I s-yennan: إنما أوتيته على علم عندي. Asmi s-nnan lqawm-ines, annu ayen i k-d-ifka Ṛebbi d cci merra, ḥmed Ṛebbi tcekkreḍ. Ur ḥeqqer ara iẓawaliyen, terniḍ, maɛlic, stemteɛ ayen i k-d-ifka Ṛebbi, walakin ur sha ara imeɣban, iẓawaliyen, lmuḥtajin. Yenna-yas: xaṭi, akka annect-agi wwteɣ s lebɣi-inu. Fa wayi ay aytma, annu الرضا للغني, ad iḥmed Ṛebbi u ad t-icekkeṛ. ومن شكره أن يرد نعمة الله إلى الله. Ad s-yini: lḥemdulillah ya Ṛebbi, akka annect-a merra sɣur Ṛebbi. Ama lfaqir, lɛebd yellan yettwaḥrem, sawa'an deg dderya, sawa'an deg tedrimt, sawa'an deg uxxam, sawa'an deg ṣṣeḥḥa, ad iḥmed Ṛebbi u ad t-icekkeṛ, u ad irḍu, li'annu d ayen i s-yekteb Ṛebbi. والمؤمن شعاره قوله تعالى: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. قبل هذا ay aytma, nesɛa جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية مسجد النور، Tala n Tsemlalt, بلدية خراطة، والله لا يضيع أجر المؤمنين. Wis sin ay aytma, ألا تحتقر نعمة الله عز وجل. من الرضا، من الرضا، annu ur tḥeqqreḍ ara nniɛma n Ṛebbi. Akken tebɣu tella drus-is. ولو كانت قليلة لا تزدري نعمة الله. Li'annu nekkni ay aytma deg ddunit, nesɛa yiwen n lmefhum. Annu dima, daiman, nṭallay a win i yellan sufella-nneɣ. Ur nṭallay ara a win i yellan ddaw-atneɣ. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام d acu i d-yenna? لا تنظروا إلى من فوقكم وانظروا إلى من كان أسفلكم حتى لا تزدروا، ذلك أجدر ألا تزدروا نعمة الله. Nekk ur ṭṭalayet ara a win i yellan sufella-nwen. Ṭṭal dima a win i yellan ddaw-ak. Iwacu? Bac ur tḥeqqreḍ ara nniɛma n Ṛebbi. U ma yella tḥeqqreḍ nniɛma n Ṛebbi, nniɛma n Ṛebbi-nni i k-d-ifka akkenni ad tekkes ولو كانت قليلة. Li'anna Ṛebbi i d-yennan, ma yefka-yak-d nniɛma, walu kan drus, ḥmed Ṛebbi tcekkreḍ. Ma tḥemdeḍ Ṛebbi tcekkreḍ, ad k-idum Ṛebbi nniɛma-nni, balak d-irnu kter. وإن تشكروا نعمة الله يزدكم. ولهذا ay aytma, tella yiwet la vidéo akka-yi, ẓriɣ-tt akka, teɛǧeb-iyi mliḥ. Li'annu tesɛa lɛibra deg lmewḍuɛ-nni i nhedder akka-yi. Bac kan twalim lɛebd toujours amek i yettxemmim. U d Ṛebbi i s-yennan i Nnabi عليه الصلاة والسلام: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواج الحياة الدنيا. La vidéo-yi ay aytma amek i tt-id-xedmen, waran-d yiwen umerkanti, yesɛa Allah ibarek ṭunubil, akken i s-qqaren Allah, Allah, ma ca Allah. Balak axir ɛiṭa akken i s-neqqar. Iwweḍ ɣer lmerɣub-ines dagi ddunit. Iwala yiwet n l'hélicoptère akka tɛedda-d akka-yi, imenna-tt-id. Tura wayi, itteddu deg lqaɛa tura akken i yebɣa. Tura yebɣa ad iddu deg yigenni. Xlaṣ, lqaɛa iwweḍ ɣer lmerɣub-ines. Iẓra yiwet n l'hélicoptère akka-yi, imenna-tt-id, yebɣa lukan ad tt-yaweḍ ɣur-s. Ad tt-yaweḍ, ad tt-ikseb, i wakken ad tt-yesɛu. Lɛebd toujours ay aytma d aṭemmaɛ. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم di qqaren: لو أن لابن آدم واديا من ذهب لتمنى ثانيهما، ولو كان له ثانيهما لتمنى ثالثهما، ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب. Deg lweqt-nni akken yella win yesɛan, Allah ibarek, ṭunubil-nni, Allah ibarek, iɛedda-d yiwen s ṭunubil yellan simple, simple. D acu i yettmenni? Yettmenni wi yesɛan ṭunubil akka lɛali-tt. Imenna-tt-id, yebɣa-tt-id. Twalam ayetma, toujours lɛebd iṭṭalay win yellan sufella-s. Win i yesɛan akken ṭunubil yellan simple, iɛedda-d zdat-s yiwen uskutur. D acu i d-yettmenni? Yettmenni tadyawt meskint, wi yesɛan ṭunubil yellan simple. Yebɣa ṭunubil ad ilḥeq, ula ṭunubil-nni simple yebɣa ad tt-id-ilḥeq. Deg lǧiha kan, ilḥeq-d yiwen s lbisiklat, s lvilu. Imenna-d lukan ad yesɛu askutur-agi i yesɛa wayi. Win i yetteddun s lbisiklat, iɛedda-d zdat-s yiwen usduxuṭer, à pied. Imenna-d lukan yeɛni yesɛa lbisiklat akken i yesɛa wayi. Yebɣa-tt-id, ad tt-yaweḍ ɣur-s. Win i yetteddun ɣef uḍar, iɛedda-d zdat n yiwen handicapé ur yesɛi ara iḍarren. Win i yesɛan ara iḍarren, yettmenni-d, ini-as lukan sɛiɣ sin iḍarren, akken i yesɛa sin iḍarren. Lvidyu-agi ayetma yesɛa lhadaf. D acu n lhadaf? Ziyet ayen i tesɛiḍ cci, ayen i tesɛiḍ cci, yettmenni-t lɣir-ik. Ayen i tesɛiḍ cci, balak ur s-texdimeḍ ara leḥsab. Ɛlem, ɛilma lyaqin, annu lɣir-ik yettmenni-d ad ilḥeq ɣer wakka annect-nni. Lɛebd i yellan yesɛa dderya, yesɛa tiqcicin, irzeq-it-id Ṛebbi s teqcicin, yebɣa ad yesɛu lwacul. Mi ara d-iẓer akka imeddukal-is akka sɛun lwacul, yebɣa ad yesɛu lwacul. Ur d-neqqar ara l'umniya xaṭi, menni, l'umniya lɛali-tt. Menni, udɛu Ṛebbi, ad k-isaweḍ ɣer lmerɣub-ik. Lmeqṣud, ur ḥeqqer ara ayen i k-d-ifka Ṛebbi. D lmeqṣud. Win i yesɛan tiqcicin, ahat balak ad yesɛu lwacul, yebɣa ad yesɛu lwacul. D acu i ixeddem? Tiqcicin-nni iḥqer-itent. Ur sent-ixdim ara lebɣi-nsent. Alukan ad yesɛu yiwen weqcic, ad s-ixdem lebɣi ayen ur yexdim ara i teqcicin-nni. Ur d-ixdem ara f lmuqabil. Allan ayetma-k, tiqcicin-nni mennant-tent lɛibada n tesɛu. Ur yesɛi ara aqcic la tiqcicin. Ur yesɛi ara dderya merra. Imenna-d kan ad s-d-ifk Ṛebbi, ad s-d-irzeq Ṛebbi dderya. D aqcic neɣ d taqcict. وصية النبي صلى الله عليه وسلم acu i d-yenna: وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Bimeɛna, ayen i k-d-ifka Ṛebbi deg ddunit-agi, ad tessawḍeḍ, ad tesseqneɛeḍ, u ad tesserḍeḍ ayen i k-d-ifka Ṛebbi, wallahi ad tɛiceḍ yiwet n temɛict ur tt-tettɛic ara umerkanti. لأنه كل راحة البال وطمأنينة القلب. Ad k-d-ifk Ṛebbi yiwet n ṛṛaḥa, ur k-tt-ittafk i lɣir-ik. Idan ayetma, d tayi i d lwaṣiya wis snat. أسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم لما يحبه ويرضى. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلى وصية ثالثة في الجمعة المقبلة، إن شاء الله، الوصية wis tlata من وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tella yiwet, illa yiwen yemma-tneɣ, yesɛa tameṭṭut-is d tamuṭint, yeṭṭalab-ikum di dduɛa. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها وأن يشفي جميع مرضى المسلمين.